lirrusuli arba'atun, dan wajib bagi rasul itu empat. Wa yastahilu alaihim arba'atun, dan yang mustahil atasnya rasul-rasul jua empat. Wa yajuzu fi haqqihim alaihimus salatu wassalamu amrun wahidun, dan yang jaiz bagi haknya rasul-rasul pun satu. Ayo, siapa ingat? Yang jaiz bagi rasul napa? Hah? Bersifat sebagaimana sifat manusia. Apa tuh sifat manusia tah? Makan, minum, guring, bisa behira, bisa sarik, ya Allah, bisa macam-macam ai kaya kita. Cuma sifatnya yang tidak mengurangi martabat kenabian. Seperti gila. Kan manusia bisa gila lah. Nabi pang bisa gila lah? Kada. Ada nabi jar, hirang banar nabinya jar. Uma jar tatinggal gigi ja nang putih jar. Kira-kira ada lah nabi kaya itu lah? Nabi tu barataan bungas, bungas, bungas. Sempurna nabi tu barataan. Ya lah. Jangan bayangan ikam nabi tu anu ja, hidung sidin ja belubang sebelah, sebelumnya tatutup ja, nabi siapa kah ngarannya itu ja. Kadada kaya itu. Nabi itu barataan urang pilihan. Ya lah. Ada urang mangisahakan Nabi Ayub. Nabi Ayub tu nabi nang garing lah. Lawas garing sidin lah. Ada urang mangisahakan misalnya kadang-kadang dalam kitab Israiliyat ngarannya, kitab nang kisah-kisah tuh. Nabi Ayub tu garing kam jar, sampai awak sidin behulat. Nah, hibak ulat awak sidin jar. Nah, kira-kira iya lah yo kaya itu kisahnya ya. Mungkin lah Nabi tu behulat lah awaknya lah. Atau Nabi si anu stroke jar. Nah, jar bila sidin berdakwah ja miring kepala sidin jar. Kan kalau manusia seperti itu, itu ngarannya apa ya? Mengurangi martabat. Si anu gila jar. Nah, hilang deh kita nih kan, biar kaya apa haja gagahnya, kaya apa haja bungasnya, bila gila parai sudah. Kaya apa haja alimnya, ja bulik taranjah trotoar. Ah, tuk, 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 balik. Akhirnya tetawa surangan tuan guru tadi. Ha, ya. Ustaz, mudahan jangan ya lah, misalnya telah ada ikam anu, ada guru misalnya imbah maajar, sakalinya tetawa surangan. Kira-kira ikam mencium tangan sidin lagi lah, atau ikam wani beparak lawan sidin lah? Ih, jika sidin tetawa surangan, gila ya. Nah, ya lah. Nah, itu jadi kada mungkin Nabi gila. Gila. Itu ngarannya sifat kemanusiaan tapi tidak dimiliki oleh para nabi. Paham? Fahadzihil khamsun. Maka inilah 50. 50. Wa sayati tahrirul kalami inda zikriha mufassalatan insyaallah. Dan selagi akan datang akan huraian perkataan, dan selagi akan datanglah oleh huraian. Huraian itu kita apa? Penyebaran apa? Lain covid, lain apa? Nah, huraian penjelasan perkataan itu inda zikriha, ketika kami menyebutkannya secara rinci, insya Allah, insya Allah. Ya, Maulinda. Maulinda, Maulida. Maulida inilah. Maulinda. Itu Maulida. Kamu orang Pelaihari kah? Tinggi song. Sama ya. Udah. Terus ya. Ya lah. Jam ketiga siapa? Ustazah? Siapa tuh? Aulia Maghfirah. Oh, Awaliyah, Awaliyah, si anu, anu Ustaz Abdurrahman. Al awwalu, nah yang pertama nih sudah mulai kita masuk sifat 20. 20. Al awwalu minas sifatil wajibati lahu ta'ala al wujudu. Bermula awal-awal daripada sifat yang wajib baginya Allah Ta'ala, yaitu Wujud artinya ada. Wakhtalafa fi ma'nahu faqala ghairul imamil asy'ariyyi wa man tabi'ahu. Ustaz, ini kalajuan kah sadang kah? Kalajuan. Nah, mun kalajuan bagamat ai nah. Ikam mandabit kah lambat? Wakhtalafa, dan berbeda pendapat. Ulama berbeda pendapat. Di dalam tu ada ulama ya lah. Fi ma'nahu, pada maknanya itu wujud. Jadi Ustaz agak laju sedikit tu, Ustaz lihat pina nyaman aja maknanya ya lah. Kalau nya 50, kada usah nulis kam ni jua. 50, kada usah itu, tulis 50. Dah ai. 40. Jadi sudah. Jangan 40. Itu kalawasan. Jadi 40. 4, 0, 1, 40. Faqala al-Imamul Asy'ari, maka berkata, faqala ghairul Imamil Asy'ari, maka berkata selain daripada Imam Asy'ari, wa man tabi'ahu, dan orang yang mengikuti sidin, ini lain pada Imam Asy'ari ini mengatakan, nah, apa jar urang nih? Al wujudu hiyal halul wajibatu lizzati madamatiz zatu. Wujud itu yaitu hal, keadaan, hal yang wajib, hal yang wajib bagi zat, hal yang wajib bagi zat, madamatiz zatu fi zat, madamatiz zatu, selama ada itu zat. Kalau di dalam nang lain, al halul wajibatu lizati madamatiz zatu fi zat. Kalau di sini, al halul wajibah, wujud itulah, pintarlah, yaitu keadaan, hal yang wajib di dalam zat selama ada itu zat. Jadi wujud itu berdiam di dalam zat. Selama itu ada zat, maka wujud ini ada. Ngantuk? Pusing? Melok Ustaz pusing kaya ikam. Nah, paham lah ikam? Nah, ini nah contohnya. Itu si siapa namanya? Entah siapa? Nina. Nina sebujurannya? Aminah. Aminah, ya tuh Aminah. Aminah lah. Ikam yang bermasker hijau. Siapa? Lulu. Aslinya? Ngaran bibinian nih anu lah, ngalih disambat. Hari ini hari? Oh, nomor berapa ikam? Nomor berapa absennya? Aminah. Aminah yang mana Aminah? Kalau ikam siapa? Devi nomor? Mana? Oh ya, nomor 9, Devi Lolo Fitriani ya. Nih misalnya Devi, Devi Lolo ikam dipanggil. Lolo, barang aja. Lolo, nah Lolo ya lah. Wujud itu Lolo ai. Hal yang wajib di dalam zat selama ada zat. Ikam tu zat ngarannya, zat bentuk. Tapi kalau Allah jangan disepadakan bentuk ya. Allah tu kada bebentuk nih, kita nih manusia zat. Tu zatnya nah, tu ngarannya, tu zatnya Lolo. Selama ada ikam, lulu tuh ada. Lulu tuh mana orangnya? Ya ikam. Zatnya mana? Ya ikam. Zatnya itu kekal. Misalnya adalah, maka nang badiam di sini kekal jua. Kalau kita pang ya, kita ni kekal kada? Makanya jar urang manusia mati meninggalkan nama, itu lah. Nah, namanya aja ada, urangnya ada lah? Kadada lagi. Kalau Allah Ta'ala namanya Allah. Urangnya ada kada? Ada. Ada, cuma kita kada malihat. Ada kada Allah tuh? Ada. Iya, jangan pada kada ada ya. Nah. Jadi, ini jakanya kita nih lah, contohakan kita nih. Ini Ustaz Abrar kalo. Ustaz Abrar ini asalnya bernama kada? Kada, zat. Kaluar di dalam parut mama, kaluarlah manusia. Manusia ini ngarannya zat. Manusia ada hidung, ada mata, ada ini. Zatnya manusia. Lalu ditasmiahi. Sammainaki bima sammakillah, Naila Saufa Atfiqah. Nah, maka al-wujud itu ya si Naila. Naila tuh orangnya mana? Ya itu. Nah, kalau Allah Ta'ala ada namanya, tapi orangnya kita kada tahu dan kada melihat. Tapi ada kada? Ada. Sebagaimana ikam maulah banyu, banyu nih, banyu putih, buati gula putih. Ada kada gula putihnya? Ada kada? Ada, cuma kada kaliha. Buktinya ada pas diminum, bismillahirrahmanirrahim, tapi karena kada begula, kada manis. Paham? Wa hadzihil halu la tu'allalu bi'illatin. Dan ini hal, hal jua diartii, kada usah macam-macam ya. Karena ini hal keadaan Allah Ta'ala pang. Kita mengenal Allah Ta'ala ini kada kawa kita mengenal sebagaimana Ustadz mengenal ikam. Kenapa ya? Karena kita kada melihat. Cukup kita mengenal dengan sifat Allah saja, sifatnya aja. Kalau si siapa? Gina. Kalau Gina, urang ada betakon misalnya nih lah, di Putra ada seseorang menakuni. Ustadz Abrar, pian mengajar kelas berapa? Kelas 1A, eh, kelas 3A. Pian kenal lawan Gina lah? Mah kenal aja, Ustadz. Ah, Ustadz ada beisi kameranya nah. Ini nih Ustadz, ini Gina ngarannya, Gina ini nah. Nah. Kayapa menurut pian Ustadz Gina tuh? Ustadz akan mengenal sebagaimana Ustadz kenal lawan ikam. Gina orangnya di depan duduk. Orangnya manis. Orangnya senyumannya luar biasa. Orangnya ini, ini, ini. Nah, apalagi nang paling kenal tuh mama kita ya lah. Mama abah kita kenal banar lawan kita tuh. Nah, kita serinci-rincinya kawa menyebutakan. Tapi kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala pang kawa lah kita serinci-rincinya lah? Kita kada pernah melihat. Cukup kita yakin bahwasanya Allah tuh orangnya ada. Allah tuh orangnya kekal. Allah tuh di mana-mana ada. Kemudian pulang kada bebentuk. Kemudian nya surangan satu aja. Kemudian pulang kawa apa-apa. Dia melihat, dia ini, dia ini. Nah, itu pang sudah. Kayapa ya? Kada tahu aku. Ya nah, karena kita kada kawa membayangkan. Siapa yang pernah mengenal Allah Ta'ala? Kita manusia biasa, ada kada? Kadada yang kawanya, nang kawa tuh hanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, wa hadzihil halu la tu'allalu bi'illatin. Dan ini hal tidak dikarenakan dengan satu karena. La tu'allalu bi'illatin, tidak dikarenakan dengan satu karena. Artinya, kita ini, hal kita karena ada, ada karenanya. Tapi kalau Allah kada pakai karena. Tahu lah karena tuh lah? Sabab. Maulinda, ikam sebabnya napa ada di sini? Ikam jadi masuk Darul Ilmi kenapa? Siapa yang menyuruh ikam sini? Ulun surang. Kenalnya Darul Ilmi di mana? Ka kelas. Ada sebabnya sehingga si Maulinda masuk Darul Ilmi. Allah Ta'ala tuh ada, ada lah sebabnya lah? Kadada sebab. Huwal awwal wal akhir, dia yang pertama, dia yang, dan adanya kadada sebabnya. Kalau kita, adanya kita ada sebab. Sebab siapa? Sebabnya apa? Ayo si diam ikam. Ya, tadi Aulia adalah. Aulia, ikam sebabnya ada kenapa? Sebab ada di sini kan, Ustaz? Sebab ada ikam. Oh, dia di sini. Sebab ada mama abah ikam. Abah ikam tuh bahari misalnya ke pasar, manggani'i kai ikam. Sakalinya malihat mama ikam sedang manggani'i nini ikam. Talihat sama-sama manukar pentol. Akhirnya lalu bacacangangan bahari tuh kita orang. Bah, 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 itu siapa, bah? Oh, itu anaknya si anu. Ikam handak anak? Inggih, bah aja. Nah, lalu akhirnya terjadilah apa yang telah terjadi. Kada lawas lahirlah ikam. Nah, hitungannya sabab, hitungannya ilat. Kalau Allah Ta'ala itu la tu'allalu bi illatin, tidak dikarenakan, tidak disebabkan dengan satu sebab, tidak dikarenakan dengan satu karena. Paham? Jadi adanya Allah tuh ada surangannya, nah itu bahasa kitanya. Wa makna kaunuha halan, dan makna keadaan Allah itu hal. Kira-kira anak si Ustadz Alawiyah ini datang kada? Hah? Ada hujannya lah. Saya jangan-jangan kada bawa mobil. Kada datang jua bisa. Annaha lam tartaqi ila darajatil maujud hatta tusyahada. Bahwasanya itu hal lam tartaqi, tidaklah naik, ila darajatil maujud, kepada derajat ada, hatta tusyahada, sehingga disaksikan. Walam tanhatta, dan tidaklah turun, ila darajatil ma'dumi, kepada derajat tiada, hatta takuna adaman mahdon, sehingga turun ke apa lah, hatta takuna, sehingga adalah engkau adaman mahdon, adam sama sekali, adam semata-mata. Adamnya apa? Tiada semata-mata. Paham lah ikam? Pasti kada? Nah, kayak ini nah maksudnya nah. Jadi hal Allah Ta'ala itulah kita kada kawa mamadahakan lam tartaqi, tidak akan engkau, lam tartaqi, engkau tidak akan naik kepada derajat wujud sehingga engkau menyaksikan. Kita ini kada kawa bujur-bujur melihat Allah tuh, ya lah, kada kawa. Hatta tusyahada, sehingga engkau menyaksikan. Kawa lah kita menyaksikan lah? Kada kawa, satu. Dan walam tanhatta ila darajil ma'dum, dan tidak akan turun kepada derajat kadada sehingga engkau kadada sama sekali. Jadi ini dalam tauhid nih lah. Ikam yakin kada Allah tuh ada? Yakin kada Tuhan tuh ada? Ada. Ada kada Tuhan tuh? Kayak apa bentuknya? Ada. Nah, kita nih kada kawa menyaksikan wujudnya Allah Ta'ala tuh amun kita masih ada. Mun kita nih masih ada, kita nih ada, ada kada kita nih? Ada. Nah, selama ikam menganggap diri ikam ada, Tuhan tuh kadada. Karena tadua ada. Nang ada tuh hanya Allah. Allah. Nang ada tuh hanya Allah. Kita nih pang siapa? Kita nih kadada barataan. Kita nih hanya ciptaan Allah. Contoh kayak ini nah. Ini Ustadz nih lah. Ini Ustadz Abrar ya lah misalnya nih. Mun kita pikirakan dalam tauhid nih, dalam tauhid aja pang nih lah. Ustadz nih, nah, bajalan. Ini Ustadz kah bajalan, siapa kah? Ustadz jua bajalan ya lah. Ini dalam tauhid nih lah. Ustadz ini kada kawa bajalan. Kada kawa maangkat batis sedikit pun kecuali Allah nang maangkatakan. Kada kawa nurunakan batis kecuali Allah yang menurunkan. Kada kawa hidup kecuali Allah mahidup, ah. Kada kawa melihat kecuali Allah yang melihat, ah. Kada kawa mancium kecuali Allah yang mencium, ah. Kan itu keyakinan kita berataan. Nah, jadi kita nih ada kada? Kita nih kadada. Kita nih kadada, nih Ustadz nih kadada nih. Ini kadada. Karena semuanya Allah pun gawian. Selama ikam melihat ikam ada, ini aku tahu lah, jangan pun ko aja. Tuhannya kadada. Kada kelihatan Tuhan tuh. Tapi ketika kita meyakini kita nih kadada sebenarnya, nang ada hanya Allah. Ya lah. Tapi itu jangan dipandir di warung misalnya, dipandir di kelas, dipandir di luar-luar. Kita nih kadada barataan tahu lah. Ini Allah Ta'ala nih, ini Allah Ta'ala barataan jar. Itu nang bahira tuh Allah Ta'ala jua lah hati jar. Jadi Allah bahira, Allah Ta'ala bakantut macam-macam. Artinya itu di dalam diri kita ini nang maatur barataan Allah. Nah, jadi kita ini ada kada? Kadada. Nah, ada hanya Allah. Iyalah si siapa? Siapa namanya tah? Siapa ngarannya? Fadila. Fadila, Nur Fadila lah. Fadila aja. Orang mana Fadila? Banjarmasin. Kelas 3 aliyah jua ikam? Kelas 3 sanawiyah. Nah, berarti ikam 6 tahun sini ya. 6 tahun. Ti berapa? 3 aliyah. 3 aliyah sudah. Berarti ampih tahun ini. Nyambung kuliah sini nah, ya kayak buhannya. Ya lah, entah berapa tahun sudah nih? Ikam kelas 3 sanawiyahnya lah. Iya. Lah, yang mana aja? Paham lah? Kada kawa kita ini handak ka derajat wujudnya Allah Ta'ala tuh kada nampak kecuali kita kadada. Selama kita masih ada, maka Allah Ta'ala kada nampak. Bukan Allah banampak, kada. Cuma siapa pang kita ini lagi? Ya, ikam ini barataan Allah pun gawian. Mun Allah kada mahandaki hari hujan nih, jatuhan guringan barataan. Guringan kada? Guringan, kadada yang di sini. Jadi ikam hadir di kelas nih kenapa ya? Karena Allah mahandaki ikam hari ini sakulah. Itu kakawanan kita yang garing-garing tuh misalnya tuh. Inya handak garing lah? Kada nih handaknya. Ini hakikatnya ya lah. Yang menggaringakan, yang mensehatakan, yang mematiakan, menghidupakan, nang memberi rezeki, nang maulah kita, nih, nang menggiling tahi kambing jadi bulat-bulat siapa? Allah. Tukang giling tahi kambing kah? Intinya semuanya gawian. Jadi kita nih barataan kada begawi, jangan, makanya kita jangan sombong. Mun pintar, alhamdulillah, makasih ya Allah, pian memberi ulun ilmu. Mun pina asa parasaan, pina bungas, misalnya asa nyaman, makasih ya Allah, jangan sombong. Ikam mun sombong kena pas bulik ka rumah, kumpur gas maladum. Kumpur gas nah, wuh, nah langsung nang kaya pocong muha. Belakban. Nang bungas bahari mana orangnya, sakali hati dikuyak, putih saawakan. Takuyak. Atau gugur di kandaraan indruk takait. Tabayir muha. Rrrr, ya. Apa ikam habar? Ikam misalnya nah, nih si Lolo, lama tadi siapa tadi ngarannya? Aulia, mulai kelas 6 nya sudah beisi pasangan sudah sampai wahini misalnya bajanjian nih, ada pasangannya. Ketika ikam rabah bakandaraan, gugur, talinga ikam hilang sabalah. Hidung ikam sabalah belubang, sabalah kada. Bah, 1 meter tapair ke muha wara, brrrr, ya. Hancur. Kira-kira nang calon ikam tuh handak wan ikam masih lah? Kira-kira, insya Allah tinggalakannya ikam. Bamuha hancur ikam, kaya apa laginya? Nah, mun kita basombong-sombong, jadi nang sabarataan tuh menentuakan Allah. Jadi kita ini alhamdulillah. Jadi manusia jakanya jadi warik kan di pohon, ok ok ok, nah itu aja dah. Jakanya jadi kambing sembelih orang tiap hari. Paham? Insya Masya Allah. Iya, Maulida. Maulida kelas berapa sudah? Tiga aliyah jua? Sanawiyah masih. Kai ikam tuh kaya sudah aliyah sudah. Ikam terlambat ke masuk sekolah. Kalau ai misalnya 10 tahun hanyar masuk SD han. Jadi umur 11 tahun kelas 1. Bal hiya wasitatun bainal maujudi wal ma'dumi, tetapi dia itu wujud adalah antara, wasitah, perantara antara maujud dan ma'dum, antara ada dan tiada. Fawujudu Zaidin masalan halun wajibatun, maka adanya Zaid misalnya itu menjadi hal wajibnya bagi zatnya. Fawujudu Zaidin masalan, maka adanya Zaid, adanya ikam nih, termasuk ustadz nih, termasuk kita barataan nih. Misal, itu hal yang menunjukkan wajibatun li zati, adanya wajib adanya zatnya, adanya ikam, adanya si Nisa, adanya Maulinda, adanya Maulida menunjukkan adanya zatnya. Mana Maulida? Tuh urangnya aja, zatnya ada. Nah. Ai la tanfakku anha, tidak terlepas daripadanya. Itu zat. Kada kawa dilepas. Lainnya kaya siapa tuh? Wali siapa nang dalam kisah tuh, Wali Songo tuh, Siti Jenar kah? Bisa malah lah ikam lah. Siti Jenar dipanggil buhan para wali. Kadada Siti Jenar, nang ada hanya Allah. Jadi jar buhan Wali Songo, panggil Allah. Eh Allah, ikam dipanggil buhan wali-wali. Kadada, nang ada hanya Siti Jenar jar. Panggil kaduanya, nya mau datang. Itu urangnya, itu urangnya jua. Nah, itu ketinggian tauhid ya memang seperti itu sebenarnya. Zat menunjukkan adanya urangnya. Siapa ngarannya? Rizky. Rizky apa? Aulia Rizky. Rizky itu hal. Zatnya mana? Ini Rizky. Adanya ikam, adanya Rizky menunjukkan adanya ikam. Ya Ustaz, misalnya Fatimah Zahra mana? Ada jar Fatimah Zahra, mana orangnya, kursinya kadada, orangnya kadada misalnya lah. Di kamar Ustaz ai orangnya, tapi absennya ada. Mungkin lah kayak itulah. Kada mungkin. Ada Fatimah berarti ya itu orangnya. Nah, itulah nang kaya itu jua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah itu zatnya apa, halnya, tapi wujud apa, zatnya ada tuh. Cuma kita kada kawa melihat, tapi jangan disamakan zat Allah lawan zat kita. Zat kita ada bentuk, ada mata, ada zat Allah Ta'ala pang. Laisa kamitslihi syai'un. Paham? Coba periksa ada kada ustazahnya di luar. Kita ini sampai jam berapa? Hah? 9.30? Jam 10? 2 jam ja lah. Dikit lagi, dikit lagi tanggung. Ada. Wallahu alam. Wallahu alam bissawab.